В 20 километрах от крымской столицы расположилось живописное село Тавдаир. В старину оно процветало, а сегодня здесь царит запустение. Но как минимум раз в год Тавдаир оживает. В конце августа в селе проходит встреча бывших односельчан. Атиля Джекельдиев помнит каждую улочку родного села Тавдаир. Ему было 9, когда советская власть по надуманному обвинению преступно депортировала всю его семью в Среднюю Азию. Bu yerler tütün qurutqan yer, tütün aqırın toprağı bu yer. Bu yerde terek, perek yoq edi. Ana yerde kolhoznıñ, köyniñ konüşnası. Bu çöl bolsa da, anav çöl bolsa da, boğday ekelermi, tütün ekelermi. Знатный род Кадризаде тоже проживал в селе Тавдаир. Икмет Джемилова с гордостью рассказывает о своих корнях. Menim qartbabalarım bu köyniñ pek meşur adamları olğan, Qadrizadelerden, Abdulkerim aqqında. O bizni qart qartbabamız. Ondan ola dört oğlan, Abduraman Qadrizade, Abdulakim Qadrizade, şahsen menim qartbabam, soñ Aziz, Abdulaziz qartbabamız olğan ve Abdulreşit qartbabamız olğan. Ana olar dört dört oğlan olıp, işte bu köyde şu medreselerde çoqsu ocalıq yapqanlar. Öyle oqumış adamlar eken. Специально ко встрече односельчан Эскендер Ильясов составил родословную и собрал в ней 10 поколений. Eñ meraqlı, eñ kerekli, eñ müim iş bu olmaq kerektir. Ve biz beraber böyle bir ecdatlarımıznıñ, onıñ da adın qoydıq, ecdatlarımıznıñ kök quşaq şeceresi. Şimdi Tavdair körüşünde balalarımız bar, balalarım bar, torunlarım bar. Şimdi mına bu 2015-nci senesi doğğan Feride torunım ve bıltır dünyağa kelgen Meryem torunlarım nesillerin on nesil olıp çıqa. Olar şimdi on birinci raqamlı olsalar, torunlarım endi on nesilin adların ve qısqa-qısqa malümatların qartbabalarımıznıñ aqqında olarnıñ malümatı bar. В селе сохранился источник, который в 1907 году облагородил Аким Кадризаде. Его потомок Зубир подготовил проект реконструкции старинного чашме и уже приступил к его восстановлению. Мы даже и не думали, что он сохранится. Узнали через стариков, нам они уточнили, что это действительно чешме Аким aqaya. И наша инициативная группа, я, мои дяди, emceler, решили его реконструировать. Придать ему облик, материалы уже все есть, все готово. Осталось только это все собрать. Bizim halq tamırların bilecek. Eger terek tamırsız qalsa, o terek olmay, quruy. Yapraqları tüşe, ondan ne terek ola, ne ağaç. Yani bizim biz millet olaraq özümizniñ tarihımıznı bilmege kerek.